לאמיר צוריק גיין ארויסנעמען די אלף בינה, לערנען אלף בית. רעבעלען קליינע קינדערלעך, אלף, די ערשטע זאך איז, בינה, טראכט אריין. אלף, בינה. שם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, יהיו לרצון אמרי פי, והגיון ליבי לפניך, השם צורי וגואלי, יהיו נא אמרינו לרצון לפני אדון כל. שלום עליכם, די דריטע עפיסאוד פון אלף בינה. אונז האלט מיר יעצט נאך חנוכה, און מ'גייט רעקארדן א עפיסאוד פון וואס איז געשען די לעצטע וואך, וואס האבן מיר זיך געלערנט, וואס זענען געווען די אלף בינה לעסענס, די איבערלערנען זאכן וואס מ'ווייסט שוין די לעצטע וואך. סאו אין די לעצטע וואכעדיגע עפיסאוד האבן אונז געלערנט וועגן די אור הגנוז, וועגן איבערדרייען פון דוה צו הוד, עפענען די הארץ און אריינלאזן אריינלאזן אין די הארץ דאנקבארקייט ביים פילן די פילינגס וואס מען פילט, ביים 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 זיין ווי מען איז, ביים זיין פרעזענט, און די אור הגנוז וואס קומט וואס ליגט ביהיינד אלע פיערס און אלע ענקזייעטיס און אלע פחדים און אלע און אלע נעגעטיוו טאטס און אלע דזשאדזשמענטס וואס ליגט ביהיינד די אור הגנוז פון ווער אונז זעמער, פון די חלק אלוקי ממעל וואס אונז זעמער. סאו טענק יו קודם פאר די פידבעק וואס כ'האב צוריק באקומען אויף די לעצטע עפיסאוד, אזוי סאך מענטשן האבן הנאה געהאט און קאנעקטעד און אריינגעטאן צו צו זיי אליינס, צו זיך אליינס, צו פילן ווער מען איז, צו וויסן צו זיך אידענטיפייען מיט די חלק אלוקי ממעל פון ווער איך בין. און יעצט לאמיר גיין אין די נעקסטע עפיסאוד, פון דארט ווי גייט מען נאכדעם? ווען מען טראכט ווען מען ווען מען טונט אריין צו ווער מען איז, ווען מען ווייסט ווער מען אידענטיפייט ווער מען איז, און יעצט האט מען א טשויס ווי מען וויל גיין, וואס מען וויל טון די נעקסט. סאו מען האט זיך אויסגעלערנט צו פילן הוד, גרעטיטוד, אונז האבן זיך אויסגעלערנט וואס ס'איז, אבער עקספיריענסן גרעטיטוד און פילן פילן ממש גרעיטפול, דאס איז די עבודה פון נאכדעם. סאו די וואך האבן אונז געלערנט וועגן די י ג מידות של רחמים. דער באשעפער האט חנוכה, דעמאלטס לערנט אונז די אר"י הקדוש אויס, איז אלע אכט טעג צוטיילט אין די י ג מידות של רחמים. דער באשעפער האט דרייצן מידות פון רחמנות. פון רחמנות. וואס די דרייצן מידות פון רחמנות איז העכער פון אלעם. ס'איז העכער פון די מידות פון די פון חסד גבורה תפארת, ס'איז העכער פון מלמעלה מטעם ודעת. ס'איז העכער פון אלעס, ס'דא דרייצן י ג מידות של רחמים וואס וואס ווען ווען ס'איז געשען די מעשה פון די פון נאך נאך מתן תורה און די אידן האבן געמאכט די חטא עין ג ל און ס'איז געווען ממש מעסד אפ, ס'איז געווען ממש די באשעפער האט געזאגט כליה משה רבינו איך פאנג אן פון דיך און מ'גייט אלע אידן וואס זענען געווען ביז דא גייט גיין סיזן טו עקזיסט, מ'גייט אנפאנגען א נייע פאלק פון דיך, אזא מין אזא מין מידת הדין איז געווען, האט משה רבינו מעורר געווען די י ג מידות של רחמים. קל רחום וחנון, ארך אפים ורב חסד ואמת, און אזוי ווייטער, נוצר חסד לאלפים. און דער אר"י הקדוש לערנט אונז אויס אז דורכאויס די אכט טעג פון חנוכה יעדן טאג איז דא א אנדערע פון די י ג מידות של רחמים וואס איז הערשט וואס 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 איז שורה וואס שיינט יענע טאג. די ערשטע טאג קל, צווייטע טאג רחום, חנון, ארך אפים, רב חסד, אמת, און די לעצטע טאג, וויטש איז זאת חנוכה, וויטש איז די אור פון אלע אורות, וואס נעמט צאם די גאנץ חנוכה, וואס איז די גמר החתימה, וואס איז די, איז ווייל יענע טאג זענען אלע איבריגע, פון אכט ביז דרייצן, י ג מידות של רחמים שיינען אריין אויף איינמאל, נוצר חסד לאלפים נושא עון ופשע וחטאה ונקה. אזוי לערנט אונז די אר"י הקדוש אויס. סאו אונז קומען יעצט פון אכט טעג וואס אונז האבן געהאט די י ג מידות של רחמים וואס איז א הנהגה וואס די אייבערשטער פירט זיך מיט אונז, וואס איז העכער פון שכל, העכער פון דעת, העכער פון אלעס וואס מען האט געטון, העכער פון העכער פון אפילו די עבירה פון די מעשה העגל, ס'איז העכער פון דעם, ווען מ'איז מעורר י ג מידות של רחמים האט דער באשעפער געגעבן נאך אפילו ויאמר ה' סלחתי כדבריך. סלחתי כדבריך, געגעבן פיור אינגאנצן פארגיוונעס, נאך אפילו מער וואס די אידן האבן געבעטן פאר. סאו דאס איז די י ג מידות של רחמים, און ווען אין די גמרא שטייט, און אין די תומר דבורה פון הייליגן רמק האט געמאכט א גאנצע ספר אויף דעם, אונז ווייס מיר אז אונז זעמיר אראפגעקומען אויף די וועלט. זיך מתדמה צו זיין, צו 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 ריפלעקטן און זיך צו צוגלייכן צו די מידות פון די אייבערשטער. מה הוא רחום, זאגט די גמרא, אזוי ווי ער איז א רחום, אף אתה רחום, זאלסטו אויך זיין א רחמנות. ער האט קאמפעשן, ער האט רחמנות, זאלסטו אויך האבן רחמנות. מה הוא חנון, פונקט אזוי ווי ער געבט אפילו ווען ס'קומט זיך נישט, אף אתה חנון, זאלסטו אויך געבן און מענטשן זאלן האבן חנינה אין דיינע אויגן. אזוי ווי ער איז מבקר חולה און אזוי ווי ער איז, אזוי זאלסטו אויך מבקר חולה זיין. אזוי לערנט אונז די גמרא אויס. און די הייליגע רמ"ק אין זיין ספר תומר דבורה צונעמט די דרייצן מידות של רחמים, יעדע מידה וואס איז די מידה און וויאזוי די אייבערשטער פירט זיך מיט אונז, און נאכדעם וויאזוי אונז דארף מען זיך פירן מיט די מידה. סאו יעצט אונז זעמיר ארויסגעקומען פון חנוכה און אונז האמיר די מידות, באשעפער האט געשיינט אויף אונז די מידות, קען מען אריינטאנען אביסל אין זיך אליינס, האב איך די עביליטי אריינצוטאנען אביסל און פילן וויאזוי קען מיר אונז זיך צוגלייכן, וויאזוי קען מען אונז זיך צוגלייכן צו די מידות, וויאזוי קען מען אונז עקטן מיט די י"ג מידות של רחמים. און פארשטייט זיך ווען מען רעדט פון עקטן מיט די י"ג מידות של רחמים, פאנגט זיך עס די ערשטע זאך אן אז א מענטש דארף אויף זיך קודם האבן די י"ג מידות של רחמים. ווייל אויב א מענטש ארבעט נישט מיט זיך מיט רחמנות, מיט י"ג דרייצן מידות פון רחמנות, מיט יעדע מין רחמנות וואס ער האט אויף זיך, איז נישט מעגליך צו רחמנות האבן אויף א צווייטן. רחמנות האבן אויף זיך איז נישט מלשון רחמנות וואס מ'זאגט וויקטימהוד אז יענער איז א רחמנות. ס'מיינט קאמפעשאן, ס'מיינט זיך פארשטיין, זיך געבן ספעיס און זיך לאזן עקזיסטן, זיך נישט פייניגן, זיך נישט טארטשערן און נישט זיך דזשאדזשן א גאנצן טאג מיט אלע נעגעטיוויטי וואס וואס ליגט ארום אונז, וואס ליגט אין אונזער טאטס, וואס ליגט אין מיך, אויף מיך. דאס איז איין הנהגה וואס מען קען גיין, וויטש איז א נעגעטיוו הנהגה, אדער קען מען זיך פירן מיט אונז מיט זיך אליינס מיט י"ג מידות של רחמים, וואס דער באשעפער זאגט איז א רחום, איז א חנון, איז נושא עוון, איז עובר על פשע, איז סולח ונקה, ער קלינט, א מענטש זאל קענען מיט זיך האבן די י"ג מידות של רחמים, זיך אזוי זיך אזוי פארגעבן, זיך האבן אזויפיל פארגיוונעס פאר זיך אליינס, און זיך און זיך לאזן עקזיסטן, זיך לאזן שיינען, זיך עפענען, זיך עפענען מיט די רחמנות, מיט קאמפעשאן, ווי מער ווי מער ספעיס מען געבט זיך, ווי מער קאמפעשאן מען האט פאר זיך אליינס אלס מער קען מען זיך עפענען, און אלס מער זיכערע טריט קען מען נעמען. די דאוט פאלט אוועק, די ספק פאלט אוועק. דער בעל שם טוב זאגט אונז אז ספק איז בגימטריא עמלק, ווייל די דאוט וואס א מענטש האט קומט נאר פון די חלק העמלק, קומט נאר ווען איך האב דזשאדזשמענטס אויף מיך, דעמאלטס דאוט איך צו די זאך וואס איך טו איז גערעכט. ווען איך האב נישט קיין, ווען איך געב מיך נישט קיין ספעיס, ווען איך טשאוק מיך, דעמאלטס טראכט איך, פארוואס טו איך דאס, פארוואס טו איך יענץ, באט ווען א מענטש קען זוכה זיין צו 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 זיך פריען פון זיינע אייגענע דזשאדזשמענטס אויף זיך אליינס, פון עקטן מיט זיך מיט די י"ג מידות של רחמים, קען ער זיך עפענען צו א וועלט, האט ער נישט קיין דאוטס, ווייסט ער, וואקט ער מיט זיכערע טריט, אזוי ווי צדיקים האבן געוואקט, צדיקים האבן נישט געהאט, ס'איז נישט געווען קיין דאוטס, זיי האבן נישט געהאט קיין ספק מיט זייער עבודה, זיי האבן נישט געטראכט ווער בין איך, זיי האבן נישט געטראכט, זיי האבן נישט אנעלייזט וואס טו איך, אלע קיין שום דאוט, נישט געווען קיין ספק, א גאנצן צייט געוואקט מיט מיט וודאי, מיט מיט זיכערע טריט. טאהשער רבי פלעגט זאגן א גאנצן טאג, אלעמאל, הוודאי שמו כן תהילתו. דער באשעפער איז וודאי, דער באשעפער איז סערטען. און ווען א מענטש, ווען א מענטש וואקט ארום, און אונז ווייסט מען אלע, אונז אונזער דיפעסט דעזייער איז צו דינען דעם אייבערשטן, אונזער דיפעסט דעזייער איז אים צו מאכן פרייליך, און צו טון זיין רצון. סאו וואק מיט די, מיט די דעזייער מיט א זיכערקייט, אן א דאוטס. סאו לאמיר אביסל אריינטראכטן, וויאזוי קען א מענטש דעוועלאפן אויף זיך קאמפעשאן, דעוועלאפן אויף זיך רחמנות, און מ'קען דורכלערנען די י"ג מידות של רחמים, די ספר פון תומר דבורה, אדער אפילו פלעין דזשאסט קוקן די פסוקים וואס די וואס די באשעפער זאגט וואס זיינע י"ג מידות של רחמים זענען, און וויאזוי קען איך אידענטיפייען מיט דעם, וויאזוי נאכדעם ווען מ'האט רחמנות אויף זיך, ווען מ'האט דעוועלאפט די י"ג מידות של רחמים, און מ'וואקט ארויס זעט מען די גאנצע וועלט אזוי. ווערט מען א רחום, א חנון, א ארך אפיים, מען עמבאדיט עס, מען לעבט עס. סאו ווען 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 די ריזען פארוואס ס'איז שווער פאר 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 א מענטש זיך צו עפענען אריין אינטו קאמפעשאן צו רחמנות האבן אויף זיך איז, איז ווייל ס'דיפענדס אויף וויאזוי מען איידענטיפייט זיך אליינס. אויב אידענטיפיי איך מיט מיינע אטשיוומענטס, מיט מיינע זאכן וואס כ'האב אקאמפלישט, מיט מיינע מיט מיט ווער איך בין און וואסערע סטאטוס איך איך נעם אויף די וועלט, ווי איך שטיי אויף די לייטער, מיט וועם איך בין גוט, ווי געלונגען בין איך, אויב מען מעסט זיך מיט די מעסטערס, איז זייער שווער צו האבן קאמפעשאן אויף זיך ווייל א מענטש זעט זיינע פעיליערס. די מענטש'ס מח גייט גראד טראכטן נעגעטיוו אויף זיך אליינס ווייל כלפי אנדערע און אין די וועלט און אין די אין די סירקל ווי ער דרייט זיך איז ער נישט די צדיק, נישט די סוקסעספול, נישט די מסודר, נישט די געלונגען, נישט די בא'חנ'ט, נישט די וואטעווער חשבונות מען מאכט. באט ווען א מענטש גלייבט באמת און אידענטיפייט זיך עז א נשמה וואס איז אראפגעקומען אויף די וועלט אז א חלק אלוקי ממעל וואס לעבט אויף די וועלט און האט זיין עבודה צו טון און האט זיין יוניק ספעשעלטי וואס ער דארף דעליווערן אויף די וועלט האט זיין עבודה וואס זיין עבודה קען קיינער אין די וועלט נישט טון ער האט א ספעסיפיק ער איז א סאלדזשער מיט א מישן אויף די וועלט און פון עקזעקטלי פון ווי ער איז וויאזוי ס'קוקט אויס אויף די וועלט פון דארט, דארט איז זיין עבודה, און זיין עבודה איז א ביוטיפול, ער לייגט צו א פיס צו די קרוין וואס קיינער קען נישט צולייגן. אונז זעמיר אלע איינס, די אידישע פאלק, אונז זעמיר איין נשמה, און כי לא ידח ממנו נדח מיינט אז משיח גייט נישט קומען פאר יעדע איינס, יעדע נשמה איז צוריקגעקערט צו זיין שורש, יעדע נשמה מיינט אונז גיימיר ווארטן אפילו אויף איינעם. סאו מ'איז גענוג אימפארטענט ווייל משיח גייט ווארטן אויף יעדן איינעם. סאו ווען מען אידענטיפייט זיך עז א חלק אלוקי ממעל, וואס וואס איז האט איז פונקט ווי יעדער איינער דארף האבן זיין תיקון. און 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 מען זעהט זיך ווי א חלק אלוקי ממעל, אונז זעמיר יעדער איינער א אות אין די ספר תורה, דער הייליגער בעל שם טוב זאגט אונז אז ישראל איז ראשי תיבות, יש שישים ריבוא אותיות לתורה, ס'דא זעקס הונדערט און טויזנט אותיות אין די תורה, ווייל ס'דא זעקס הונדערט און טויזנט שרשי נשמות פון אידן, און יעדע איד האט א אות אין ספר תורה. סאו אימעדזשין א ספר תורה וואס א סופר האט אפגעשריבן פאר א יאר צייט, געגאנגען אין מקווה פאר יעדע שם הוויה וואס ער האט געשריבן, א הייליגע ספר תורה, אויב ס'פעלט איין אות, איין יודעלע, איין שטרעכל פון א היי, איין אות פעלט, איז די גאנצע ספר תורה פסול, טאר נישט ליינען דערין, טאר נישט מאכן א ברכה דערויף. ווייל אונז זעמיר איינס. ס'איז אורייתא, די תורה, קודשא בריך הוא, דער באשעפער, וישראל און די אידן, חד הוא, איז איינס. אזוי לערנט אונז די זוהר הקדוש אויס. סאו ווען א מענטש אידענטיפייד מיט זיין חלק אלוקי ממעל, און ס'פאלט אוועק אלע דזשאדזשמענט, ס'פאלט אוועק אלע אלע דאוט, ס'פאלט אוועק אלע אלע גשמיות'דיגע מחשבות, און אט קען קען מען די אייבערשטער העלפן זוכה זיין באמת האבן די אביליטי צו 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 קענען גיין מיט די הנהגה פון די י"ג מידות של רחמים מיט זיך אליינס און עס ווערן און עס און עס אריינלאזן אין זיך און נאכדעם עס זיין און זיין ס'זאל זיין מה הוא רחום פונקט אזוי ווי ער איז א רחום אף אתה רחום אזוי זאל איך ווערן א רחום און מה הוא חנון אזוי און אזוי זאל מען אונז גיין מיט די י"ג מידות של רחמים אונז זעמיר אידן אונז גיימיר נישט מיט די טבע מיט די מיט די מזלות, אין מזל לישראל, אונז זעמיר העכער פון דעם, אונז האבן י"ג מידות של רחמים, אונז קען מען אזוי לעבן. און דעמאלטס איז קען מען זיין אזוי גרעיטפול, אזוי גרעיטפול, און אזוי אזוי אין הודאה, אזוי דאנקען דעם אייבערשטן אויף די זכי' וואס ער האט אונז געגעבן, אויף די מישן וואס ער האט אונז געגעבן, אויף וויאזוי ער העלפט אונז מיט אונזער מישן. מען קען זיך אריינלאזן אין אמונה בטחון אינעם אייבערשטנ'ס הענט, נישט דארפן טראגן קיין דאגות, נישט דארפן שלעפן, נישט דארפן פושן, פלעין זיין, זיין די נשמה וואס דער באשעפער האט מיך אראפגעשיקט צו זיין, אן קיין חשבונות, אלקים עשה את האדם ישר, באשעפער האט געמאכט א מענטש גראד, והמה ביקשו חשבונות רבים, און זיי האבן געוואלט אסאך חשבונות, אזוי זאגט אונז די פסוק, זאל מען צוריק גיין צו זיין גראד, ולישרי לב שמחה, ווען די הארץ פון א מענטש איז גראד, איז ער פרייליך, טוט ער זיין עבודה מיט שמחה, און שמחה איז די קי טו עווריטינג, ווייל אלעס וואס אונז דארפן טון עבדו את ה' בשמחה, אונז דארפן דינען דעם אייבערשטן, זעמיר אזוי לאקי אויף די עבודה וואס ער האט אונז געגעבן, אונז זעמיר אזוי לאקי אז אונז זעמיר נישט געבוירן שלא עשני גוי, אז אונז זעמיר נישט געבוירן געווארן אויף די וועלט זיי טוען צו טון יענע עבודה, אונז האט ער געטשוזט, זיי טוען איין עבודה, אונז האט ער געטשוזט אז אונז זעמיר זיין זיין טשאטשקעלע, בני אהובי, הבן יקר לי אפרים, על כן המו מעי לו זאגט דער באשעפער, מיינע מיינע כביכול קישקעס בענקן זיך צו דיר. זאל דער אייבערשטער העלפן זאל מיר זוכה זיין דאס צו פילן. און זוכה זיין אריינצוטאן אין דעם, און גיין מיט אונזער אליינס מיט די י"ג מידות של רחמים, און זוכה זיין צו ווערן, ס'זאל באקומען, ס'זאל ווערן א פארט פון אונז, ס'זאל ווערן אונז, די י"ג מידות של רחמים, זאל מען זיך אידענטיפייען מיט אונזער חלק אלוקי ממעל, נישט פארגעסן אז אונז זעמער בני מלכים, אונז זעמער אידן, אונז זעמער א חלק אלוקי ממעל ממש, אונז זעמער העכער פון די גאנצע וועלט, אונז זעמער למעלה מטעם ודעת, אונז זעמער העכער פון טעם און העכער פון דעת. אונז זעמער י"ג מידות של רחמים, דאס איז אונזער הנהגה. שכוח. סאו די וואך האבן אונז געלערנט און איבערגעלערנט אלף בינה די וואס מיינט די י"ג מידות של רחמים, וויאזוי א מענטש זאל זיך אויפפירן מיט זיך אליינס, וויאזוי א מענטש זאל דעוועלאפן קאמפעשן און רחמנות פאר זיך אליינס, און אונז האבן זיך אויסגעלערנט וויאזוי דאס ברענגט צו אז מען זאל קענען מען זאל קענען פילן גרעיטפול פאר די עבודה וואס מען איז, ס'ברענגט צו מען זאל זיך קענען ארויסדרייען פון דזשאדזשמענט און פון דאוט און פון קענען לעבן אויף די וועלט ווי א נשמה און וויסן וואס אונזער תכלית איז, און וויאזוי א מענטש דארף זיך צוגעוויינען, צוגעוויינען מיט די מידות און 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 אריינלאזן די מידות אין אים און ווערן די מידות, ווערן רחום, ווערן חנון, ווערן ארך אפים, ווערן ורב חסד, ווערן רחמנות, ווערן ווערן קאמפעשאן, ווערן גוטס טון פאר אפילו פאר וועם ס'קומט זיך נישט, פאר מיך ווען ס'קומט זיך נישט, פאר יענעם ווען ס'קומט זיך נישט. וויטש איז א עבודה פון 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 א לייף טיים, פון ווערן, פון ביקאמען, פון ארבעטן דערויף, און זיין אוועיר דערפון, פון די עבודה, און עס עמבאדיען, עס ווערן. סאו ס'איז נישט א, ס'איז נישט א עבודה וואס געשעט אין א מינוט, ס'איז א עבודה וואס מ'ארבעט אויף. סאו אביסל דורכצושמועסן די נושא און צו צונעמען די נושא, איז האב איך דא מיין חברותא, יענקי ברייער, וואס אונז האבן געלערנט די וואך צוזאמען תומר דבורה, י"ג מידות של רחמים, און די אלע קאנסעפטס. און לעטס דייוו אינטו איט, לאמיר לאמיר עס צונעמען וויאזוי עס קוקט אויס אין די יום יומית, אין די דעי טו דעי לייף. שכוח הערשי, איים עקסייטעד טו מאכן חזרה וואס אונז האבן געלערנט, און ווייל אונז לערן מיר עס, צו עס עמבאדיען, צו עס פילן, צו זעהן אז אונז האמיר, אונז זעמיר א חלק אלוקי ממעל ממש. אונז קען מיר, ווי קען טון אין טו איט, ווי קען ביקאם איט, דער איז א פאסיביליטי. פאסיביליטי. ממש אזוי א פאסיביליטי. דו באקאמסט קודם א א א א א מ'זעהט עס, מ'פילט עס און מ' לייק, ס'קען זיין אמת, ס'קען זיין ס'קען זיין ס'געשעהט און לייק. ס'איז א פאסיביליטי. ס'איז אננאון טעריטארי, ס'איז א זאך אזוי ס'איז זייער פרעמד, מ'איז ארויסגעקומען יעצט פון חנוכה, זעמיר דורכגעגאנגען אלע מידות, און אונז האבן עס עמבאדיד, אונז האבן עס געפילט, אונז האבן אנגעצינדן די לעכטעלעך דא אויפן אין וועלט, און ווי עיבל טו טו פיל איט יעדער איינער אויף זיין זיין וועג פון פארשטיין. און נאכדעם צו קענען דאס מיטנעמען מיט אונז, אפילו די די לייט איז אזוי ליכטיג, ס'איז שטארק, צו זען, צו עס פילן, צו עס עקספיריענסן, נאכדעם עס צו עס זיין. עס אריינצולאזן. צו עקסעפטן, אן קיין דזשאדזשמענטס. Fully accepting ourselves פאר ווער אונז זעמיר. און עס אפרישיעטן. ס'איז א פרעזענטנעס, ס'איז א א זאך וואס מ'פילט, א זאך וואס מ'ווייסט, א אינער נאואינג. און ס'נעמט א לעוועל פון עקסעפטן, עקסעפטענס אווערסעלווס, וויסן ווער אונז זעמיר, וויסן זעמיר נישט סתם, אונז זעמיר נישט אראפגעקומען דא צו אויפשטיין צופרי, טון אונזער מאנדעין זאכן, און קאנטיניוען און קאנטיניוען. אונז האבן די אפערטוניטי יעדן איינציגסטע מינוט צו קענען זען דאס וויפיל מער אונז זעמיר, וויפיל מער אונז האבן מיר אין זיך. און עס עקסעפטן, אסאך מאל קען עס זיין שווער צו עקסעפטן. יא. אסאך מאל קען עס זיין שווער צו עקסעפטן. שווער אז אין, לאמיר צונעמען די שווערקייט א מינוט טאקע. אז ס'איז שווער צו עקסעפטן אסאך מאל. ס'דא די, ס'דא די fear of the unknown. ס'איז איך לאז אפ אלעס וואס איך ווייס יעצט, איך לאז אפ ווער איך בין, איך לאז אפ מיין פערסאנע פון ווער איך מיין איך בין, איך איך ס'פילט אזוי ווי לייק איך דראפ מיך, אין וואס כאפ איך מיך אן? ס'איז unknown, ס'איז זייער unknown, ס'איז אזוי ווי וואקן א טייט ראופ, וואקן אויף א שטריק, און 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 נאכדעם איז דא דזשאדזשמענט, חוץ פון די fear איז דא דזשאדזשמענט פון ווער בין איך, וואס טוסטו, סיריעסלי דו גייסט דאס טון? דו ביסט בכלל אזא מענטש? וואס גייען מיינע פרענדס זאגן? וואס וואס מיינט עס? נאכדעם וואס אונז האבן שוין געלערנט אז דאס וואס איך טראכט אז מיינע פרענדס זאגן זאג איך עכט אויף מיך, סאו וואס זאג איך אויף מיך? קען בי סקערי אריינצואוואקן, אריינצולאזן די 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 לייט, לאזן די לעכטעלעך שיינען און צוויי חנוכה א גאנץ יאר. און פאר דאס וואס אונז האבן גערעדט אז די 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 ביגינינג פון אלעס, די ביגינינג פון די דזשורני איז די קאמפעשאן, איז די רחמנות. אונז זעמער נישט, אונז זעמער נישט, אונז ארבעט נישט מיט די רעגולער, מיט די רעגולער שורת הדין, מיט די רעגולער טבע פון די וועלט. אונז זעמער נישט פון דא, we're from a different planet. און אונז ארבעט מיט מיט י"ג מידות הרחמים, און די סטארי פאנגט זיך אן מיטן האבן קאמפעשאן אויף זיך, זיך צו באפרייען פון די דזשאדזשמענט, זיך צו באפרייען פון די דאוט, און עס אריינצולאזן, טו אפען אפ טו איט, טו אפען אפ טו איט. לאז דיך עקספעקט מעדזשיק, מעדזשיק וויל העפען. איף יו עקספעקט די רעגולער, אויב דו עקספעקסט אז מארגן גייט זיין פונקט ווי היינט, און די דזשאב, און די היים, און די און בית מדרש, און די דאווענען, און די נאטינג, אלעס, אלעס גייט אן עקזעקטלי פונקט ווי נעכטן, דען גייט אלעס פונקט ווי נעכטן. אבער דעמאלטס קען מען זיך עפענען און עלאוען מעדזשיק טו העפען, אוער לייווס טו טשעינדזש. טראכט גוט וועט זיין גוט, איז דאס עפענט אויף א גאנצע נייע קאנווערסעישאן פון פון thought, פון מחשבה. פון די פון די פאוער וואס אונזער מחשבה האט. באט ריעלייזן ריעלייזן אז אונז זעמער אונז זעמער העכער פון מחשבה. אונז זעמער חלק אלוקי ממעל ממש. מחשבה איז עפעס וואס אפערעיט אין אונז. אונז זעמער באמת נצח נצחים, אונז זעמער פראם עווער טיל עווער. זעמער די אידן, זעמער א קאלעקטיוו. און וויר דזשאסט, איך בין דזשאסט א פארט וואס טוט יעצט די פארט. דער אייבערשטער האט אונז געטשוזט, ער האט אונז געגעבן די תורה, אונז געגעבן עקשאנס. און וואס איך בין זייער פרעזענט די וואך איז, וואס דער אייבערשטער האט אונז געגעבן צו קענען פארשטיין די אייבערשטער'ס מידות, וויטש איז א ריפלעקשאן ביטווין אס, איטס א מירער. דאס איז דאס איז די ביוטי אוו איט, צו קענען אריין טונען אין דעם, צו עס פילן. צו כאפן אז אונז, יעדער איינער, די גאנצע וועלט, יעדע, די גאנצע בריאה איז א רעפלעקשאן פון די אייבערשטער. יעדע זאך, יעדע שטיין, יעדע, באט וואס רעפלעקט מיר אונז? זיינע י"ג מידות הרחמים. מה הוא רחום אף אתה רחום. פששש. Wow. Wow. מה הוא רחום אף אתה רחום. וואט א וויק, חנוכה, ס'איז א יום טוב די באשעפער האט אונז געגעבן. פון יום טוב יעצט פון חנוכה קען מען זעהן ווי וואס די אייבערשטער האט אונז געגעבן, די גיפט דעט הי געיוו אס, די מירעקל. די מירעקלס, ממש, די ניסים בימים ההם בזמן הזה, די ניסים וואס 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 געשעהט יעדן טאג, ווען יו אלאו מעדזשיק טו העפען, ווען יו עקספעקט מעדזשיק, מיט בטחון, ס'איז נישט מעדזשיק, ס'איז דזשאסט, ס'איז אמונה און בטחון. ס'איז יא, ס'איז נישט, טראסט און בעליוו. טראסט און בעליוו, און און פארשטיין אז וויר נאט אפערעיטינג מיט כוחות פון די וועלט, ס'איז א ס'איז די וועלט איז אזא לימיטעד זאך קעגן הו ווי אר, זעמיר אזויפיל העכער פון וועלט. טו אנדערסטענד דיס און און צו פארשטיין אז וועלט איז נאר א לימיט, קוקט אויב עקספעקטסטו נאר זאכן וואס געשעהן אויף די וועלט דעמאלטס געשעהט נאר זאכן וואס געשעהט אויף די וועלט, באט אויב אויב ווייס איך אז איך בין איינער איך בין איך בין א חלק אלוקי ממעל ממש און איך דזשאסט איך דזשאסט וואק די וועלט, דא מתקן צו זיין די וועלט, דא פאר תיקון העולם, דעמאלטס איז עס. למעלה טעם ודעת. קארעקט. דאס איז העכער פון העכער העכער פון העכער פון עקספעקט איך קען איך עקספעקטן יעדן טאג ראדיקל זאכן לייק זאכן וואס זענען אינדרויסן פון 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 שכל. ס'איז העכער פון שכל. דאס איז על הניסים ועל הפורקן ועל הגבורות ועל התשועות שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן ועל המלחמות אויף די ווארס אויף אלעס שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. די ווארס וואס איך האב געריעלייזט איז די ווארס איז די ווארס וואס אונז האבן אין אין אונז, אונזער אייגענע וואר. קארעקט. מען זאגט עס, אונז ווייסט מען עס פון אלס קליין קינד אז די עמלק מיינט די עמלק פון וויטין מי, די פרעה מיינט די פרעה אין מיך, און די נחש הקדמוני וואס האט צוגערעדט חוה איז די נחש הקדמוני וואס רעדט מיך צו, און המן איז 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 די המן איז און און יוון איז די מלכות היווני מיינט מען די חכמה היוונית און די און די וועי דעי טינק און די וועי דעי אפערעיט און די וועג וויאזוי יוונישע געדאנקען די וועלט די די חכמה פון די וועלט אפערעיט דאס איז דאס איז דאס דאס איז וואט וויר פייטינג אין חנוכה און און וויר סטיל פייטינג איט אונז האבן נאך אלס די מלחמה און די באשעפער מאכט אונז ניסים יעדן טאג רבים ביד מעטים טמאים ביד טהורים רשעים ביד צדיקים זדים ביד עוסקי תורתך יעדעס יאר געשעט ס'געשעט די ניסים א גאנצן טאג אלעמאל. און דאס קען מען אונז מיטנעמען, דאס איז אונזער פרעזענט פון חנוכה וואס אונז קען מען מיטנעמען פאר א גאנץ יאר, צו זיין אין גרעיטפולנעס און אין הודאה, הודאה פאר מיין מישן, פאר מיין יוניק יוניק עבודה וואס איך טו אויף די וועלט, די פארט פון די באשעפער'ס קרוין וואס איך בין. ווייל דאס אונז זעמיר כלל ישראל באשעפער'ס קרוין, כתר יתנו לך ה' אלקינו מלאכים המוני מעלה, עם עמך ישראל קבוצי מטה. We're making it. סאו, און זיך עפרישיעטן, זיך עפרישיעטן פאר די פאר די חלק אלוקי ממעל. צו עס עקסעפטן, יא. יא. צו לעבן אין גרעטיטוד, צו וויסן אז אונז האבן מיר דאס, דזשאסט אפילו וויסן, האבן די אווערנעס, דעמאלטס קען מען עס טשוזן. עקזעקטלי, אימעדזשין מ'קען לעבן אזוי אייביג. לעבן אזוי שוין נישט וויסן, נישט נישט האבן די דזשאדזשמענט און די פעיר, לייק עס קאנקערן, אימעדזשין ווען מ'קען לייק לעבן אין די עקזיסטענס. איטס א דריעם, איטס א דריעם, איטס א עבודה וואס יעדן טאג בעט איך די אייבערשטער זאל מיר געבן די כוחות צו קענען, צו קענען זען מיינע כשרונות, צו קענען זען ווער איך בין, נישט האבן די דזשאדזשמענטס פון מיך. עקזעקטלי. איך טראכט אלעמאל אזוי אזוי צדיקים האבן געלעבט, מען קוקט אויף א צדיק, א צדיק האט נישט געהאט האט נישט קיין פראבלעם, יא נאכדערצו ביי אונז חסידים מיט רעבעס, חסידישע רעבעס, די רבי האט נישט קיין פראבלעם אז ער עסט יעצט און די גאנצע עולם קוקט זיין הייליגע עבודה ווי ער עסט. ס'איז אזוי סימפל מיט אים. און איך פארשטיי עס נישט באט איך פארשטיי דאס אז ווען א מענטש איז פיור פיורלי קאנעקטעד צו די פאקט אז ער איז א חלק אלוקי ממעל און ער טוט זיין עבודה וואטעווער זיין עבודה איז, איז אקעי דאס איז מיין עבודה. שור. העפילי סאו. עקסעפטינג. עקסעפטינג. און נישט האבן א פראבלעם דערמיט, לייק. דאס עלאוען. דאס עלאוען צו עמבאדיען פולי. טו בעקאם איט. יא. כ'האב געזען א קליפ די וואך פון טאהשער רבי ווי ער טאנצט אין לאנדאן, ער געווען אין לאנדאן איינמאל, און גאנצע שטאט איז זיך צוזאמגעלאפן, לייק מ'זעט א ריזיגע עולם אין לאנדאן, טאהשער רבי דארט געווען וואנס וואנס איינמאל אין א לייף טיים, און טאהשער רבי טאנצט. מיט אזא דביקות מיט אזא like ער בענטשט די עולם מיט זיין הענט אזוי ס'איז א משוגענע קליפ like פאר מיך איז עס געווען און איך טראכט צו מיך אזוי קוק עס ער ס'שטייען דא אפאר טויזענט מענטשן און קוקן אויף אים און סטערן like הייבן אויף זייערע קינדער קוק אויפן רעבן און ער שטייט דארט אויבן און טאנצט אויסגעפלאגט פון אלע די זאכן purely focused אויף זיין עבודה אויף זיין אויף זיין דינען דעם אייבערשטן, אויסגעטוהן אויף די אויף די ניגון וואס מען טאנצט ישראל נושע בהשם תשועת עולמים, נישט ס'איז אזויפיל העכער פון דעם, סאו דאס איז מדריגת הצדיקים דעט ווי קען אנלי דריעם און חלומ'ען אבער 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 מען זעהט עס מיט די אויגן לייק ס'איז דא א ווידיאו קליפ פון עס, סאו אונז קען מיר עס וואטשן און זעהן וויאזוי א מענטש קען לעבן אפילו ווען טויזענטער מענטשן זענען זיך צוזאמגעקומען צו קוקן אויף אים ספעסיפיקלי וויאזוי ער דינט די באשעפער, שטיין דארט און דינען די באשעפער מיט קיין אן קיין קיין טראפ לייק סעלפלעס. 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 Embodying די חלק אלוקי ממעל. געקומען צו אזא לעוועל וואס ער ער עקסעפט, עקסעפט פולי, ס'איז א לעוועל אוו, כ'ווייס נישט אויב קאנפידענס אפילו די רייט ווארט, באט ס'איז, ס'איז א לעוועל וואס ריקווייערט קאמפעשאן טאורדס אוערסעלווס, טאורדס אדערס. און צו צו זיין זיין די עקספרעשאן פון באשעפער וואס ער איז, זיין זיין נשמה מיטן גאנצן כח, דאס איז ווער ער איז און דאס איז וויאזוי ער איז, און יוניק, קאמפליטלי יוניק. טאהשער רבי נישט געווען קיין קאפי פון קיינעם, איך טראכט סתם פון, איך טראכט פון צדיקים, לייק, ווייל די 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 כ'מיין רבי אלימלך זאגט מתי יגיע מעשה למעשה אבות, א מענטש דארף אלעמאל פרעגן, אלוועיס דארף א מענטש האבן די קוועשן, ווען וועל איך צוקומען צו צו די מדריגות פון די אבות, אברהם יצחק ויעקב, אימעדזשין, רבי אלימלך האט געשריבן אין זיין תפילה, אז יעדע איד אונז בעט מען דארטן זאל מען צוקומען צו די מדריגות פון אברהם יצחק ויעקב, סאו מתי יגיע, וואט איז לייק א מענטש טראכט אויף זיך אנקומען צו, זאגט רבי אלימלך יגיע קען מען אויך מיינען נישט נאר אנקומען, ס'קען אויך מיינען טאטשן. ווען וועל איך טאטשן די מדריגה? דזשאסט וויסן אז די מדריגה עקזיסט איז שוין עפעס א קאנעקשאן מיט עס. סאו איך טראכט מען רעדט פון מען רעדט פון א ריזיגע הויכע מדריגה פון צדיקים וואס האבן געלעבט אויף אזא אויף אזא עקזיסטענס א גאנצן טאג, געווען קאנעקטעד צו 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 זייער חלק אלוקי ממעל און דזשאסט געווען זייער חלק אלוקי ממעל א גאנצן טאג אן קיין שום אן קיין רגע הפסק איז לייק עס איז א ריזיגע מדריגה באט עטליסט ווי קען נאו אונז קען מען עס לערנען. דאס קען מען לערנען, דאס איז א חסידישע מעשה. דאס איז א חסידישע מעשה. אפלערנען א מעשה פון א צדיק. יהי רצון מ'זאל זוכה זיין. בעזרת השם. געוואלדיג, טענק יו סאו מאטש יענקי. טענק יו הערשי. נישט טענק יו פאר, טענק יו פארן לערנען א גאנצע וואך, טענק יו פארן זיין דיך, פארן פארן דיך שעירן, און איטס עמעיזינג ברוך השם ברוך השם, איים גרעיטפול. יא איים גרעיטפול טו טו העוו דיס דיס אפערטוניטי וויט יו טו קאם אין העיר בי סעלפלעס. יא יעס. טענק יו. טענק יו השם, ברוך השם. ברוך השם, יא. העלא, דאס איז הערשי קרויס. שכוח פארן אויסהערן די שיעור, כ'האף אז דו האסט הנאה געהאט. מ'גייט ארויפלייגן דא אסאך גוטע קאנטענט, סאו סובסקרייב, און אויב דו האסט הנאה, פארגין פאר א צווייטן, שעיר. א', די ערשטע זאך איז. בינו, טראכט אריין. א', בינו. פארשטאנטו?